sõidab ringi hulk taksojuhte, kes ei tea eesti keelest suurt midagi. Kohale nad muidugi viivad, samas puudub neil tihti peale sõidukaart või teenindajakaart. Riigikontrolli mulluse raporti järgi on iga neljas kiirlaenufirma klient hädas oma laenu tasumisega. Uus seadus kohustab inkassofirmasid minema võlgnike suhtes leebemaks. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Nutiajastu annab taksojuhtidele võimaluse seadustest kõrvale hiilida, seda muidugi ainult seni kaua, kuni vahele ei jää. Taksodel peab olema sõidukikaart, taksojuhil aga teenindajakaart. Samas saab sõidukikaardi peatada, ent auto rendil anda ning seejärel võib rentija taksot sõita odavama kindlustusega. Rentija ei pruugi aga teada, et sõidukikaart on peatunud. Nii muuses sõidavadki paljud võõrriikides tulnud inimesed taksot. Taksode kontrollimine on lihtne, aga samas äpitaksod ja eraautod, nende kontrollimine on suhteliselt raske. Tallinna taksod on võetud mupo tihedama kontrolli alla. Eelmisel esmaspäeval kontrolliti koos politseiga üle 200 takso. Alustasime põhitegevustega päeval kell 2 ja lõpetasime õhtul kell 10. Fookuses olid Reisi sadam, Tallinna lennujaam ja Tallinna bussijaam. Kaks taksot sõitsid ilma sõiduki kaardita. Kui inimene sõidab näiteks rendiautoga, on tal kasulikum, kui see poleks takso, ehk sõiduki kaart oleks peatatud. Siis ei pea maksma mitu korda kõrgemat liikluskindlustust. Kui me käime iganädalaselt väljas, me käime tihti peale lennujaamas, kus me kontrollime ka sadamas ja bussijaamas, siis kuskil 2-3 autot on meil ikkagi sellised selle paari 3 tunni saja jooksul, millel me tuvastame, et need sõidukikaartid on puudu. Teine mure on keeleoskus. Keeleseadus sätestab teenindajate, muuhulgas taksojuhtide eesti keeleoskuse. Tallinna munitsipaalpolitsei küll kontrollib ka taksojuhtide keeleoskust, ent karistada saab vaid keeleamet. Seda, kas võõrriigi kodanikul ka tööluba on, kontrollib omakorda politsei. 2-3 juhti me ikkagi selle paari tunni jooksul saame, kes ei valda eesti keelt. Tuleb üsnagi palju ette. Et just probleemsed ongi need äpi taksojuhid, trendi sõidukid. Me ei tea, kes seal roolis on, mis teenust osutatakse. Tihti peale ka näeme seda, et teenust osutatakse valede andmete alt ning muud sellist. Purjus juhtide püüdmiseks on puhumise reidid, ent ikka jäävad vahele vaid osad. Küllab ka taksojuhtidest jääb osajuhte tabamata, vähemalt esialgu. Tänasest on Tallinnas taas alanud Vanasadama sadamasse suunduvate trammirööbaste rajamise tööd. Traditsiooniliselt on liikluskorralduse muudatused toonud kaasa hiigelummikuid, kuigi liikluse korraldamisega tegelevad ka liiklusreguleerijad. Tänasest on taas alanud Vanasadama sadamasse suunduvate trammiteede ehitustööd, millega kaasnevad muudatused liikluses, Linnahalli ristmikul ja Ahtri tänava ümbruses. Praegused ehitustööd ei ole aga nii mastaapsed kui eelmisel aastal. Kuid märkimist väärib, et ühtegi ristmikku täielikult ei suleta ja kui kuskil on sulgemised, siis on need ajutised. Ja soojamad ilmad võimaldavad meil uuesti alustada ehitustöödega Vanasadama trammiliini ehitusel. Ja sarnaselt eelneval aastale, kus meil olid erinevad ümberehitustööd Ahtri tänaval ja Merepuiestel, siis jätkame nendega siis teises suunas. Et sellel aastal on siis kevadsuvisel ajal piiratud see suund, mis tuleb Kalamaja poolt ja läheb Pirita poole ning liiklus on suunatud siis teisele poole teed kokku, et igalt poolt saab läbi, aga tõsi on kitsavad tingimused. Liiklus Rannamäe teelt ja Põhja-Puiesteelt Pirita poole suunatakse Põhja-Puiesteele ja mööda Põhja-Tallinna suunduvaid Merepuieste sõiduradasid, samuti mööda Ahtri tänava keskuse poole suunduvad haru. Liiklus loetletud teelõikudel muutub kahesuunaliseks. Trammiliikluse osas teenindab Kopli suunda alates 6. maist ajutine trammiliin number 1, Kopli Linnahall. Tavapärane trammiliiklus Kopli suunal taastub augustis. Me teeme põhja poolt, siis Põhja-Tallinna poole pealt tulevale trammile teeme tagasipööde ringi Linnahalli peatuse kandis, kust on võimalik ümber istuda bussidele ja sõita siis edasi selles mõttes.
aga otseselt selliselt nagu trammiliiklus nii-öelda on sellel perioodil siis kahes erinevas osas Tallinnas. Liikluse osaline avamine Merepuiesteel on planeeritud juulikuusse ja täielik avamine septembriks. Tavaliikluse taastamine Ahtri tänaval on planeeritud juuni esimesse poolde. Teistes kohtades, kus ehitatakse sadamasse suunduvat trammiliini, jääb kevadeks senine ajutine liikluskorraldus, kuid suvel toimuvad seal lokaalsed muudatused ning tööde edenedes avatakse järjest tänavalõike. Kui rääkida kõigist muudatustest uue trammiliini rajamispiirkonnas, siis kogu info on kodulehel, mille aadressi nüüd ekraanilt näeb. Riigikontrolli mulluse raporti järgi on iga neljas kiirlaenufirma klient hädas oma laenu tasumisega. Väga paljud viivises olevad võlad jõuavad lõpuks inkassolauale. Et hädas inimeste koormad ei kasvaks üle pea ja samas oleksid nad motiveeritud ikka võlast vabanema, hakkab uus seadus kohustama inkassofirmasid võlgnike regulaarselt teavitama ja samas keelab ka liigse survestamise. Vajadusel saab kohustuslikuks ka võlanõustaja kaasamine. Tallinna uudistele kurdab enda muret võlaga hätta jäänud Roland, kes oli 8 aastat tagasi hooletusest jätnud tasumata oma teleteenuse arve. Aga nüüd on mehel kaelas kohtu täitur, kes nõuab temalt juba 25 korda suuremat summat. Nemad väidavad mulle, et see on see Starmani arve, mis te 2016 aastal kevadel jätsite veel maksmata. Alguses oli arve 79 eurot. Sellest nüüd 2020 aastast tuli summa 2173. Heitese lähemalt pilgu Rolandi võlale, selgub, et esialgne teleteenuse tellimus oli tal jäänud tühistamata ning sellest kujunes hoopiski 1221 euro suurune võlg. Vähemalt selles suuruses põhinõue jõudis Julianus inkassolauale. Roland ütleb aga kindlameelselt, et kõigi nende aastate jooksul ei teavitanud teda üha suurenevast võlast mitte keegi. Et tegu on 4 aasta vanuse sissenõudega, ei ole Julianus inkassol konkreetse juhtumi kohta täpseid andmeid koos välja saadetud teavitustega enam ette näidata. Aga meie poolt siis, kui inimesele saadeti 2018 sai esimene maksekäsk kantud sisse, kindlasti sai kohtult teavituse ja 2020, kui uuesti läks maksekäsku, sai teavituse ja tollel ajal oli siis tal võimalik esitada vastuväiteid nõude osas. Aga seda tuleb teha õigel ajal, mitte oodata kohtuotsusest veel 4 aastat edasi, kuni on täite menetluses ja enam ei taha maksta väga, et siis on natukene hilja. Seda, kas ja miks siis Roland enda võlas teadlik ei olnud, ei olegi võimalik täna enam välja selgitada. Seest tulevikus sarnaseid olukordi tekkida ei tohiks. Alates selle aasta 1. aprillist jõustuva seaduse järgi lähevad inkassofirmad Finantsinspektsiooni järelevalve alla ning muuhulgas määrab seadus neile ka kohustuse võlglasi regulaarselt teavitada. Meieni on jõudnud ka erinevaid selliseid kaasusi või infot selle kohta, et seda praktikat paraku nagu esineb, et kas siis võlgnik ei teavita nii nagu vaja oleks või ka täpselt ka sellest, et mille alusel see võlg on see kujunenud või miks ta üldse nii suureks nagu paisnud, et edaspidi selgelt tekib kontrolli enda kassofirmad üle ja ka selles mõttes inimeste siis kaitsmise tase peaks kindlasti nagu paranema. Lisaks kohustab seadus inkassofirmasid vajadusel saatma võlgnike ka võlanõustaja juurde ning paneb paika asjakohased, mitte survestavad suhtlemise nõuded. Uusi puitelamõid lisandub linnapilt juurde ja nende rajamisel peetakse üha rohkem silmas rohelist jalajälge ning keskkonnasõbralikust. Karmid nõuded kehtivad tuleohutusele. Puithoone on universaalne, seda võib ehitada igale poole. Arvestama peab ainult klimaatiliste tingimustega. Mere ääres nagu Tallinn on enam soolast õhku ja niiskust, kinnitab Tehnikaülikooli ehitusfüüsika professor Tarko Kalamees. Seda saab projekteerides arvesse võtta ja projekteerida siis vastavalt tingimustesse. Oluline on see, et hoone oleks pikaajaliselt kestav, et me ei peaks hoonet paari aasta pärast tema valmimist hakkama remontima. Puithooneid võib ehitada kaua kestvateks, kui nad on korralikult projekteeritud. Kui aga võetakse ette vana puitmaja renoveerimine, tuleb teha seda korralikult. Kalamajas kui miljööväärtuslikus piirkonnas on oluline roheline jalajälg. Meil on vaja
hooneid palju korralikumalt soojustada, paigaldada tehnosüsteemid, et saaks hoonetel inimestel olema hea sisekliima ja siis on võimalik ka hoone keskkonna jalajälge niimoodi vähendada. Üha enam ilmub linnapilti kaasaegse arhitektuuriga puitehitisi, mille juures on kasutatud palju puitmaterjali. Kui tuleohutud on viimasel ajal rajatavad keskkonnasõbralikud koolimajad. Professor Targo Kalamees ütleb, et nende juures on arvesse võetud kõiki reegleid ning kehtivad karmid ohutusnõuded. Täiesti julgelt võib lasta saatama lapsed nii puit lasteaedadesse kui koolidesse, sest seal on arvestatud nende tuleohutusaspektidega. Ükski materjali immutus ei tee puitu mitte põlevaks, aga me saame aeglustada puidu süttimist ja tule levikut. Puitoonete päralt on professor Kalamehe kinnitusel tulevik. Kogu hoone ei pea ilmtingimata olema puidust. Valida tuleb õiged materjalid õigesse kohta. Näiteks 6-7-koruseline puitoone võib sobituda ka maakrikvartalisse. Väikse puithoone sobib igale poole ja siin on meil hea koostöö arhitektidega ja linnaplaneerijatega, kes oskavad kavandada uusi piirkondi ja teha hooned niimoodi, et nad näeksid ilusad välja. Tallinna uisuparkides algas hooaeg tänavu rekordiliselt vara. Juba 11. novembril said ritsud jalga panna. Veebruari lõpuks oli uisutamas käinud üle 110 000 inimese ja üle poole olid lapsed. Hiljuti rõõmustas fänne Vanalinna uisupargis hõbemedali võitnud Aleksander Selevko oma uisukavaga. Eelmisel hooajal külastati 4 pealinna uisuplatsi kokku üle 121 000 korra. Ka tasuta uisutamistundide populaarsus kasvab Tallinna koolide ja lasteaedade seas iga-aastaga. Seeniorid on oodatud tasuta uisutama esmaspäeval, kolmapäeval ja reedel kõikides uisuparkides. Energiakontsern Utilitas pildistab märtsi alguses nii pea kui ilmastikuolud lubavad helikopterilt termokaameraga kaugküttetorustike. Pildistatakse FLIR termokaameraga kasutades uusimat tuvastustehnoloogiat ning tulemusi analüüsitakse tehisintellektiga. Termopildistamine annab täiendava ülevaate soojustorustike hetkeseisust. Termopildistamine toimub õhtusel ajal peale päikese loojumist, sest pildistamiseks on vajalik päikese valguse puudumine. Soojusvõrgu pildistamiseks lendab helikopter mõned korrad üle soojusvõrgu, lennud toimuvad 300-400 meetri kõrgusel ning ühes asukohas on kuulda helikopteri häält ligi 15 minutit. Kuni 8. märtsini saab Tallinna Kultuuri- ja Spordiametile esitada taotlusi erivajadustega inimestele loodud professionaalsete kultuuriprojektide toetamiseks. Toetatakse uute sündmuste loomist, mis arvestavad erivajadustega inimeste eripära ja on kunstiliselt veenvad. Kuigi nädalavahetuse soojalaine tõmbub alanud nädalal tagasi, jääb ilm valdavalt selgeks ja sademeid oodata pole. Aga oodatan hoopis korralike miinuskraade, seda just öösiti. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Teisipäeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirdetuul 5-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to +2 kraadi. Kolmapäeval on päikesepaisteline ilm, puhub põhjakaare ja idakaare tuul 1-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb -1 to +5 kraadi vahele. Neljapäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub põhjakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to +3 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!